Ma, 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 ma. Kubuni haste rogo se amtwi khe khwnamani. Crime Patrol rogo se chwng amtwi khe nukmani, tabuk khe chini haste, chini dopha Tiprasa o se amtwi khe nuksio. O Ajit Debbarmani bihik Rita, bo bahai khe bwsaino amo bahai khe bwtharaka, bwtwi bwkha amo. Belai khe uanama singsa omo uansugwi naikha khe. Tabuk soi soi kok sana thangkha khe, Ajit bini bihik Rita bai Bishalno chasmai tonglaimani nukmani bagwi se bwtharjago hwnwi hinmano. Chwng koktwmani bisingtwi saimankha acting kwrwng Rita Debbarma thwinai Ajit ni bihik bini hamjakma chwla Bishal bai mela nainani bagwi Ajit no tai bini nokni bwsarokno nisa rwui muthwi kwlango hwnwi chwng saimankha. Hinkhe o acting kwrwngrok nogo haiwi borok hoito chasmai rok phano tongwi tonglaikhina. A jorao Ajit ni nisani time paiwi bo borokno nukha. Hinkhe bo bwsai le amtwi khe nugwi tongwi joliya tongnani, buna muchungya tongnani, walaini muchungya tongnani. Hinkhe saimankha chwng o acting kwrwngrok Ajit no buwi khiklai rikha. Amoni porikha o acting kwrwng Rita Debbarma Ajit ni bihik Ajit ni mwkhango kobong ri tonikha je bini khorang kamini bororok khwnaya wngnani bagwi. Amoni porikha o Rita ni so called chwla Bishal Debbarma rod bai suka, bothi bai tankha, mutari bai suka. Last o khe bumang bumang chekhe chakai khlai tonikha bokhorok rok. Amoni porikhe acting kwrwng Rita Debbarma o je buwi bwtharmani manwi rok bongni nok kinar phasingo khitari ribaikha. Je proof tongmani jotono no sokomorwi ribaikha, phone soho bo swbai khikha. Tei boni chwraino swngjakmani bo sao amano mwtharo hwnwi norok koktwmani bisingtwi nugwi mankhana. Ani kaisa kok uanamani hwnkha khe bahai khe amswk acting rwngkha ba, Bollywood ni actor rok phano se pailiya amswk khe acting rwngmani. Kisa phano se rom maya bono amtwi wngmani hwnwi kisa kisa sondeho to manwi tongbaio, bwirok sawi tongo. Haiphano bini mwkhang nugwi kisa wdangno wngya hwnwi kaisa doubt wng thango ta. Hwnkhe tei kaisa Tripura o kwbangma jagano extramarital affair nugwi tongo. Amoni bagwino Tripura o kwbangmano tabuk nukhung bai tonglaio, nukhung kaklai tonglaio. Ani kok hwnkha khe hai se, nwng bono hasa hamjakya khe tamoni bagwi puila o kaijakna nang? Hwnkhe nwng onyo chwla bai se nwng hamjago hwnkha khe, nwng bono tar mane no hamjakya, hwnkhe nwng puila o nwng tamoni bagwi bo kaijak hwno? Do omo phano gosi naga do norok kwnwi kwcharo onyo bwkha wngmani bagwi kakna muchungkha. Hwnkhe khe kok salai kaklai di ta, tamoni le amtwi khe bwthar laina nanglai hwno? Tamoni le khar laina nanglai? Kok salai di tei tongmaliya divorce nalai sinai hwnwi. Amtwi khe nukha khai teibo kok torwi thango, teibo news kao, news o kakhai tei borok kaham tongnai bo omono sikiwi brain o habo, brain o habkha khai bongni bo bokhorogo amtwi khainani plan. Insecure feel khaio bini relationship no, walai laikha khaino kisa khaino hwnkha khaino amtwi khaino extramarital affair khainani chance belai bari thango. Amoni bagwino belai khe chaya chwng amtwino promote khaimani bagwi teibo bariwi tongo din dini chini Tiprasa society o. Amswkno omono belai khe mwthangna nangnai chini society rok teibo hamya chaya wngo, borok rok thwilaio teibo manchor manok bo paio. Amswkno hambai.